المنظمة النوبية للثقافة وإحياء التراث والتنمية تقدم لكم الشاعر النوبي محمد فضل طبوق. تدور كن إندايجن جواب عبارة عن رد رسالة الأم من الابن الغائب، وفي هذا الرد يحاول أن يبرر أسباب الغياب. تدور كن إندايجن جواب النووي وير ويك جريمن تدودال غاي كور كوري هارون كل الجبلال جومت تحمد تبت تدريس حمد أسجك التايدور كوري هارون من كموجكنا إدريس كميندو بلال نرجو غلام غدور رجو من كري ومن دكام من شيب سريتون جيسري كل جوجاب تبار كري كرار بتانا غرانت جيا بانغارنچين نودي بودبوتنا وتبوسكوري تنكاني رتوغو تريركين اندي من لهدر كرير بالله ني تفندري بندر كرو دبوكو من هارون اسيل من دتتكي غورين توغور تنندري دبسنا حد دبوكو كينجلكون هليله تغشي سودر غولان تربين كري أحمد النوريا تواير تنتبه إن تبديداران كل ساوتو جلتين دي سكري غلباتي كورو تنشر وكفي من انتنتو بلي انتكري دينا دما نور كري أمبانين النيتو تيوستيك النغار الغنغي با يرمالتي اغنال مندو تداي تاكري وجيكونا يجد هنكرنا قد ديكر ترياغون انتنبان نتننا بانكو ستمرار كري أريسكون أي جنباب نجار آمل لكير أجر مكتر شركير أنمسجارو كير بتشوري من جاي جبس كاوين درار قرطوتا ينترنيوم مني ويكيو ترار جانوس كيري ياغون إنده ويركير حجيجة شو قتير سود درار نردين كيري سالي هجرتنا لينجي وبشيندي وساندوا توتر قبل جوبول جل كيري من تندينا ويره جوته تنجون توته انغار بررين كاي غسكوري يا سوتر ارغي وغو سيريا انكري تاير كوري ولا نمر جيجر كوري دبوران ان كاملي توك تربسان دغري و اندي سوته تدم شغري كرنيام بونان حالين دو اندي يوسار بونجر كيري اندي جري كونا دمران دي كيري منجي كوبيلا سيلدينا دكين أنايتكين شيمال لكين أيون إرجعو بليلان كيري أن ورتفياتي سننا وربو جبنا أي غاليغنا يون إندو سودان تكيري أي منجي دانا تنباتيري إنكيرو يوم ويكيبالان ديربلو سيوير كيري منجي رو دوران التدي كن دوكي جارتينو واللو ويراي تيب كيري إندر جريبو الويكين السوا كتو ديندي كتة جيجر دنيغا يويكيري نورتي شكر كوجين كتير من أم بنين ندير مونوس كناتو بسران كاشين دوغو أرجال لكيري أولغون تبوبو نداري رايجي ونيرمون ويتشير غلوب نشينشيكو أولغاي تركيري كورتينشي بايور ويدوتون إنا جاغادي يالتي بايونن نوالغساي كيري النور رارة قلتو ورمكول سودا فكون بلنتهي نجول كيري شاران دوكوج غفاكيت تشاي سود سلغ سوج تلكينون بناوغنين بول كيري اووانين اوغريس كي غون شيريتو دايون كيتين كمسيبري كيرينون كوسكيري ارتير ودي دونغي تبينون دونغوران انارتي ودي تجدي ويكاي دوكيري سدغا وايغيمون كو ستينور سودير بوبل كونا اندو ديغمور تيكيري تربدور كي تونغرون بايوس كيو بالاندي جامان همغي سوكانا برو فكيري كدغچداي حلغاريا واليندغتين هوتابودي نونجوتوب تو كيديري ولا بوغريز گيلرين بدري تيبوي بوياوي كيتاينا نو سبكديري جاني كيراندي جاني چين جان دول كيلغي جان موغن تورار ورغير كيري wo indi niyati kitte dogo togo kirbot giri dongo kalum kirjom kiri walla gonten kim kemingar kin ke jamme kirar sabin wo shondi walla no shonkiri nerrekir ayonan nugu shidul gisar sar sakkibun jarewen kosher shuv mukiri
yaagonorrena hajja kuttir dukkite sibeged ewiddoo shiire kirmaal kirbagus kurkerkiri ayon inke jakkaatir digirtar kiddibiir gonkaando goormassoottirus kurjiib kiri annaaga yossolo baddigir eyyer shuguddoo katti sokkeddarri umsoodaan goler sollir kiri wallan bitaa weemmoora rikkitineenno wollus kurne weerod wiikkuruuren gokkiri ayon indono bregerange wirdeeg baalko joorot sillinoor seew bichiri tokken hashirro korotta widdoo turbisiiwget tolle kun kuluwee jigittir jiikiri fegiiri mallen baachigetta ulli dufadir fegiiri mallen baachigetta ulli dufadir karwi fejiri yergonin bel kakke sunnoo kiiskiri boje baashariye jangi baajele wettakan toorti giliw toortir gereerot tooy kiri meteluug jigit faruduul nibit firken garit ambaarto goormissoos kiri kashinii goktuur hubub keldiil munun urunessiduullo buluuge siikke kunkiri imbeletten hulta kombon welle kombon batti koomee buulkini seradem wirigge gerinkiri inarimto goordaa dowwa malle booksa wurjittaatta shiddos margumurro jigitkiri essinaar jowwin judul kerniigira shaattin kojirwee teelekir ankooy budurtinnibkiri walwetti diibuu silti jubbuulweeddo sellekigaattinuuren berna hashshekteebkiri kashiko shokkel shoorokir aafirrikir heeltotti biyeesur sukkikir sekkarkiri ayoddenooro sikkimun wala sandimun odderri kool dowwatte beekes katti dekkedekkiri dagit mujuuran maare daagrita saaw konekkenewee kitattuur sukkari halaweesun annagarindo inday kooltaran niirin narettaallan habarkay diikiri addo kujbuul dullon indiminaawreroo maaren togoormen kitte buungon kitteri kukki katrenu sutte daydoor beyyikin daran ilnarikkennaange guuny sandingonay bood bokkiri minde kan billaahi wanna enne daarre egettijaarre erinke sokkere kerkeri artigejjedray beletti bomugmunun tenneendirin kaanyingon irgita duurkiri unyurin aliwoo arti ermine anna shaygay jillerinneer buukiray bichaakkiri digirii munun ayonanne wertijjaan dabiriyaa suutiroo sarkanna shaygede wirkiri woo indi juuburi gurrewe artin kusarkay guunchiri onbendigingon beddiri haatirkayin narkookiri irinyaygi kinnee jobbewe shalliilno wollay juuburi wala warri munten kungiwee lebbeeknirinchigi artibeew bushnon gatirray tookiri halakattime woo induguun toortirko bitti jomuu kodekkangiskiri halakattime woo induguun toortirko bitti jomuu kodekkangiskiri